Ҫемье вӑл юратупа телей ҫинче тытӑнса тӑракан пӗчӗк патшалӑх. Шӑпах туслӑ та ҫирӗп кил-йышсенче ҫӗршыв пуласлӑхӗ, унӑн тӗрекӗ палӑрать. Чӑваш Енре те хӑйсен ҫитӗнӗвӗсемпе тӗслӗх кӑтартакан ҫемьесем сахал мар. Вӗсем республикӑри «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурса хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал та пултарулӑх ӑмӑртӑвӗ анлӑ иртрӗ. Унӑн пӗтӗмлетӗвӗсем паян паллӑ пулчӗҫ. Килӗшӳ те, юрату та пӗтӗмпех кил-йышран пуҫланать. Шӑпах хастар, пултаруллӑ ашшӗ-амӑшӗ хӑйсен тӗпренчӗкӗсене чи хаклӑ туйӑмсем парнелеҫҫӗ. Ҫакна «Ҫулталӑк ҫемйи» конкурса хутшӑнакансем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвне кӑҫал 80 ытла кил-йыш хутшӑннӑ. Вӗсенчен 23-шӗ республика шайӗнчи финалта тупӑшнӑ. Малалла та ҫавӑн пекех пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх питӗ туслӑн, хастаррӑн утма сӗнетӗп тата Ӗҫре кӑна мар, пурнӑҫӑн ытти енӗсенче те тӗрлӗ енлӗ ҫитӗнӳсем туса пыма, паллах, сирӗн вӑй-хал та пултӑр, кӑмӑл та пултӑр. Ҫулталӑк ҫемйи ята хальхинче Ҫӗнӗ Шупашкарти Яковлевсем тивӗҫрӗҫ. Туслӑ кил-йышра пилӗк ача ҫитӗнет. Пур енчен те хастар, пултаруллӑ ҫемье халӑх йӑли-йӗркисене тӗпе хурса пурӑнать. Чи-чи маттуррисен йышӗнче Шӑмӑршӑ ялӗнчи Матвеевсем те пур. Ҫичӗ ача ҫитӗнтерекен ҫемье 23 ҫул каялла чӑмӑртаннӑ. Питӗ лайӑх конкурс, питӗ ҫемьене ҫывӑхлантарма пулӑшать. Пӗр-пӗринпе тата туслӑрах пулма вӗрентет пире пурне те тата ытти ҫемьесене курса эпир вӗсенчен тӗслӗх илетпӗр. Пултаруллӑ ҫемьесене республика та, ҫӗршыв та тӗрев кӳрет. Паянхи кун тӗлне Чӑваш Енре килӗшсемпе ачасем валли палӑртнӑ 28 миллиард тенкӗлӗх 50 тӗрлӗ пулӑшу мелӗ пур. Вӗсем ҫулсеренех нумайланса пыраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.